Rohingya National Education Board, alhamdulillah, ofis dekí, ofisor hál halot dekí, ofisor hosá hotá, ofisor hál halot cúndor gorí dekí, añáttu beci kúci laiggé, alhamdulillah, beci kúci laiggé. Duniyar manúic ókkol bekkúne sinibálla buli nam dóijji de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله الذي قال في كتابه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العظيم. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aijja añár wazor soforor douranor maze Baluhali 2 RNEB, Rohingya National Education Board or ofisor maze házir óibar ekkán añáttu mouka óiye. Alhamdulillah, e RNEB r ofisor maze añí aiyónor fore, alhamdulillah, ofis dekí, ofisor hál halot dekí, ofisor hosá hotá, ofisor hál halot cúndor gorí dekí, añáttu beci kúci laiggé, alhamdulillah, beci kúci laiggé. Yar fore mozid beci kúci laiggé kiyé hoilé, e RNEB r ofisor maze aiyónor fore añár ustad Cofik, añár Muhsin, añár murubbi, zibá Ceikhul Arobi wal Ajom, Raisul Waizin, Fakhrul Muhaddisin, Ceikhul Makulat wal Mankulat, Hozrotul Allama Alhaj Soidul Alom Armani, adamallahu fuyudahu alaina, wa barakallahu taala fi sihhatihi wa ilmihi wa amalihi. Huzuror nam zibonot dóijji de nái. Taham duniyar manúic ókkol bekkúne sinibálla buli nam dóijji de. Toi huzuror ekkán voice, huzuror ekkán video de asé, añí sailam, min awwali wa akhiri fúnilam. Yián fúniyóre añáttu mozid beci kúci zahér óiye. Toi añí gunágaror torfóttun añár fura Rohingyar youth, student, teacher, ulama, huffaz, cóño boro zedukkún asó bekkúnore onorár hañsé request, onorá bekkúne añár ustazir video yiánore saiba, e mutabek onorá bekkúne amol goríba buli acá gorí añár. Yián huzuror, añár ustazir video yián saiyóre onorá amol goijjó de óile eddúr hí onorálla kafi, ar kessú soónor, hoónor, fúnonor dorhar nái. Taham RNEB r zimmadar añár ustade muhtaram Hozrotul Allama Maulana Saleh saheb, hafizahullah wa ra'ah, barakallah fi hayatihir icára loiyóre añáre yó dui kalima hoibálla hoór ar añí yó fura Rohingya koumore e hotá yián zanai dito somor. Allah zate pake duniyar maze zedún rosul ar nobi fathaiye, bekkúnore ze koumor hañsé fathaiye, e koumor zuban loiyóre fathaiye. For example, nobi añárar Saiduna wa Imamuna, Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah ze zagar maze nobi banai fathaiye, e zaga yiánor koum zun accíl un Arobi de tolla, nobire yó Allah taala Arobi zuban loi Kuran fathaiyére duniyar maze nobire mobus goijje. Yián e hotánor document de, e hotánor dolil de, ze koumor hañsé nobi Allaye fatha, e koumor zuban loi fatha. Kiyólla hoilé, e koumor zuban loi zodi nobi Allah fatha de óile, koumottú buzíte cóoz, koumottú buzíte asán. Ala hazal kiyas, añára Ruáingga koum uggúa nosoli koum Arkanor, añára Arkanor muira ba nengen sá de tálla, Añára Arkanor nationality koum de tolla, añára Ruáingga koumor zibá language asé, añára Ruáingga koumor zibá báca asé, e báca uá zudi añára kos nakos bekkúne cíki farí dóile, añárattún koumor honókkan hotá buzíte hoité asán óibo, solafiralla muckil no tákibo. Ei hísafe añí onoráre muktasor gorí hotá request gorór modde, añí ehón ze madrasar maze hédmot gorír, añárar madrasa yíanor nam Jamia Islamia Darul Ulum Sayyiduna Belal rodiyallahu taala anhu, Camp 1, Kutufalong, Lambasiya, Sairmua. Añárar madrasar maze alhamdulillah ei Ruáingga zubanor fonná iín solat, foraforit asé. Onorá fottek madrasat, fottek iskulot, alhamdulillah, acá gorí de añí, onorá yó añárar madrasar dóil, fottek madrasat, fottek iskulor maze ei Rohingya National Education Board tor fonná ziín asé, iínoré onorá bekkúnoré cíkka diba buli nizor fuain acá gorómor. Ar alhamdulillah, ehón eçé añí ofisot aái dekílam de, kissú kitab ókkol de asé, alhamdulillah, tará tortib diyé de dehá zar. Alhamdulillah, fañs kelas óite cúru óite fañs kelas foijjonto ehón Allah dile kitab toiyar ói giyé goi. Ar Torjomatul Kuran ó de asé, alhamdulillah, Ruáingga bácar maze korib korib 20 fara loti kamil ói giyé goi buli hoór. Walillahil hamd, yián beci Allar tarif gorá zade hotá. Tóile aró mozid tará uor mikká himmot baraiyóre 10-12 kelas foijjonto fuainde fori fare de Ruáingga bácar fonná, eddur foijjonto tará mehénnotor maze asé. Ei ofisor maze ham gorédde añár aziz Cáh Waliullah sáb, añár aziz mastor Humayun sáb, tanáre Allah taala din dugune rait cugune torokki ata formok. Taná dine raite mehénnot gorér iínolla. Ar añár ustad Maulana Saleh sáb huzure beci mehénnot gorér. Tóile ítaralla onorá bekkúne ekkána dua goríban. Ar zeéne añárar koume añárar Ruáingga báca uá fori fare, foredde, foriyóre baade nizor koumoré buz di fare, ei koumor asól hadof ziyán azadi Arkan asé, azadi Arkanoré hásil gorí Arkanot zai Ruáingga bácar fonnáre azadir sáte forai fare, yíanolla buli Allar hañsé onorá bekkúne dua goró. Añára nizor fuain bekkúnoré ei Ruáingga fonná ibá talim dibálla zur do. Añí onoráre aroz gorír, añí onorár hañsé request gorír, onorá bekkúne nizor fuainore Ruáingga fonná talim diba buli, ei Ruáinggar fonná cíkka diba buli acá gorómor. Ei Ruáinggar báca ibá zudi no, añárar Ruáinggar mosola hon muckil asé, añárar azadi Arkanor maze muckil asé. Ei muckil iínoré asán óibolla añárattú báca ibá zanonnan beci dorkar. Kiyólla, وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه loi. Etolla onorár hañsé añí musafirir obostár maze, soforor halotor maze, baiththá gorí ze boisan dir, onorá añár fura koum ze ziyót asó yían maze fúniyóre, hár ekzone nizor matahati, nizor fuaindore, nizor matahati ólore Ruáingga fonnar ekkán de asé talimolla uska diban buli, torgib diban buli, onorá bekkúnor hañsé request gorá zar. Allah taala añára bekkúnore amol goríbolla toufik ata formok. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.